saingonyo kawan-kawannya balik pulang jemagai. Orang seorang membawa gaya balik pulang, nah seorang membawa nasukupi minta antan ke rumah iri labangi. Tidak dihitung lelah mobana nekombat tinggal di sini nariana berdarok tinggi berdarok batang. Hari sepatang mana batang itu naninyo mama kandung kombat nama di kalau dibilang laka barangke pulonyo dari rumah memasukan iki ke kandangnya di Nakombat melalapai pulau baik tuana melangkari dilangkan sesudah itu masuk kandang hari pantang sepatang itu napatang labar sanjo tangga diuan sabananyo kecikan kamu siang-siang ko selagi hari alun malam pati wan kamu cari atau ko asam wane kamu panji atau pinjai kadi bali atau kumayan kadi japui ketu kece kombat kini karano hari lai siang mandanga kato dari kombat nak kandung kama nak kanamu juga lah mani yo menjawab dijali jabatan diri mama. Ndak ada orang kapatui doyong kabacari mama ibarat naik tukang bengke kunci dah ada kadang ketik tinggal memilih kali pakai itu kece liau kini hari malam semalam itu kini ceko dan kombat sabananyo karena tinggal mama kini dari tinggal yang dinalangan jauh di rumah masyarakat awak terpanci tengah sawah. Yo awak terpanci-cie nak rumah di siku dia di pondok ko sajo awak bakarajo di rumah ketik ko sajo bakarajo tapi sebelum yang bakarajo ado mana nekang buwe buwe sabua yang api parasa perminta kami tuang ado sabua yang kacau ketik itu kece inyo kini lah siap segala tumana disuruh dibawa api parasa diminta kacau ketek cie tabantang lebih nasalai di barando sajo bakarajo baru berkato malah mama inyo nak kandung kombat danga bana kini nana yang kamu tanyo batanyo ambo yang bana-bana ang jawi bana-bana pulau ndak boleh bercari-cari tidak bisa doyong beruto-ruto itu kece liau kini kamu tanyakan yang malam kini jolai ko indah ang sangajo mamaca urang yang juai kumua itu kece liau kini baru menjawab si kombatko jangan di mama sabananyo basupa mo jo basasi karena satu amo bajanji tak ada dua mo sengaja itu kece inyo kini natanyo kedua mana dari ambo karena di ambo pajatu indah jali fotonyo tantu ndak lo ado ambo ndak kenang doyong joniar tu oleh kok jali jo yang bantunya dari situ oleh kok nampak yang wajahnya jali itu tanyo mana mama kandung
Yosinan menjawab malah si kombat tadi. Kok itu nangka mama tanya soal wajahnya dari siku. Rami lapas sama rampainan kami di anak rasa lido. Inyo sepatu lo di tangan tiok dati tekenang itulah kato malai nyokini. Ko iyo lejale jayong bantu pajatu. Tolonglah mama bau sawo badu awak bakarajo. Gila yang menyatukan di batin mama maimu. Itu anak kato nyokini. Kato sampai tu makombat majawi. Kalau pilagam kababelo ketukurana dalam pagi. Kulajo itu nakaelo samoga rajo malam ini. Itu anak kecilnya. Maalum lainnya malayos mati tadi. Agak lama dipanggilan sehari-hari. Dan ambil dari dalam saku satu keluar dari dalam saku keluar. Pulau hitam ambil dari pulau hitam keluar gas yang di dalamnya. Satu tampak melagas yang keluar. Sinan bertanya kombat tadi. Dangakan mana meladi mama. Iko kok na disabui-sabui urang. Iko kok na gas yang tengkurang. Itu mana tanya si kombat. Nak kaluang ka mana kanamu. Itu memang iyo gas yang ibu. Tapi bukan gas yang tengkurang. Itu na gas yang 50 tabui dari 50 pamenan luya kabunonyo paragi guru daulunya. Paragi guru tumada olunya. Ba itu anak katonyo kini daulu yung asyang lai bapak gunon. Tapi ambo latuo kini da jarang bana ka bapak kece. Itu bana kece ini. Lejale wakatu ambo yung mudo mataro. Bapantang yung katontay yang bapantang luya tasin yang sungguh basisi ikan sadonyo mintuang kopo ndak mencaci ndak jadi nikah jo mama. Baik tola kece malai nyokini. De untung tu mata kadiana. Ruponyo mulai bakar jonyo ambil kasih 50 nanapi para sahabat tadi lah mulai api babaru. Nyo ambil sekali tumak kumayang putih. Nyo bakar kumayang putih manulang asok dalam pondok. Coy kok di mabuk kasih sapi yang mato nak lalu. Baik itu bananya bini satu mangabu buah sok kumayang. Nyo ambil kasih yang 50. Yo kanyo nyatuan sabalu nyatu. Nyadokan sabalu madu. Dirikan balun tadiri. Tabuk marifat yo akibat. Nyatu pandang ma'arifat. La abe pandang salihan. Tadiri guru sekutiku. Meminta izin malah kepada guru. Mengecek secara batin. Baik tuana malah nyukini. Minta izin sekali kini. Di sini gas yang kanyo aso. Na bismillah ya indah donyo lupuan dalam nyuaso gas yang tadi. Di sini baru nyepasat diri. Gas yang 50 engkau musuh besar ayo dapat sian malam ini. Ko engkau bercari-cari. Ko engkau berutur-utur. Digantung tinggi dibuang jauh. Kok kate indak kabah pujuk kabawa indak kabah ulit. Tengah-tengah digalik kumbang. Mati mampir ku mati maui. Mati disinggang di Jibril. Dikutu Al-Quran 30. Itu mana bunyi pesatiran.
Sasudah lagasiang malanyo pasatiri di sinan gasiang kanyo kabe kan lamulay nyo kabe ang gasiang malari pak mari takabe diampu kaki kira kanyo pegang nyo tangan kanan para sakban malah tetap babaru itu wana kato nyo kini mulai lalay na kece inyo duduk lang di belakang nyatuan bana nyo di situ rasut tadiri nyo malam kini itu wana kece inyo nanginyo malah si kombat tadi duduk di belakang mama inyo lamanya tokan sabananyo rasuado niar di sini rasu ndak lupu seketik indah ado ingatan lain ingatan kaniar seorang sadang de inyo malah mama kandungnya lah mulai kaliau malah bakarajo sabalung gasyang kadi suruh sabalung gasyang kadi elo nyatokan bana sabanganyo nyalekan bana jale sabalung tujuan kadi tuju nak menembak menuju laman nak melantiang menuju tampu sabalung siupiak kali mu nyatokan olu asa kajadi nasa barasa kadikaji kejadian manusia sabananya nyokaji la alam tu mana satu pak nyokaji ure dalam badan nangifi dijalari darah darah merah darah putih nama putih sekalian alam memanui sekalian runggu merasoi sakit gepadi nyokaji la ure di dalam badan sebanyak ayat di Al-Quran 6.660 nama dek banyak urek tersabut dek macam urek terbilang baribu namo kadikana lo pun tak saja urek namanya papendek alam rambujangi papendek rantau nam kandungi papendek urek namanya nyopumpuan urek nam baribu nyududukkan saja kanan tujuh satu duduk kaure dan tujuh duduk kepada Al-Fatihah dari tujuh turun ke enam dari enam lewat lima dari lima rukun Al-Fatihah dari lima urek terbilang duduk urek jadi hampir nanampe kejadian manusia nanampe malaikat kama jago ampe di luar ampe di dalam ampe siang ampe pun malam itu mana malaki ini de ampe tali tabuju satu tali bailangkan tali nasale dihilangkan bukan hilang disimpan bana elo didudukkan bana ke tampingnya nama namo tali merah galanyo tali cabik kapan kamano tali balatakan babujukkan samo juara tabantang tulang punggung kati ndak kebujuk uli ke bawah talo tawih tunggang tabati di batu apa putih itu tali merah tadi lasanang tali tumari tampinyo baru tinggal tali netigo tali banamo ketigonyo na satu tali sangeni na dua tali rohani ketigo tali si Muhammad atau tali kasih sayang Tata bantang tuma tali nantigo mangkok tigo tali lo bilang nantigo tunggu sajarang nantigo tali sambilin nantigo ada durang pakai nanadat pesan di sarak pesan di biktabuna nak jale mana mana sasar lo ambil tali nantigo lo sabuakan tali namanya lo pilih satu tali tigo tak jadi satu tali gadang antara tanah jatuh liwati tampu alam gatuangan buya di sinan gas yang kota tambangnya di
tambangan gasiang ditali radang tapawinya taro gantung jo hati tampu alam gantungan buya baru cari le sasaran buya lo pandang mana tujuan hati lo tagar pangka alam membalik kembali alam masogok di ujung alam terletak di ujung jantung bakile bacando intan bakilo bacando ame tampuk loyang tangkenyo basi jarang muka luar kamau jarang muka luarnya kamambiak di sini mentah taknya nur sedang memancar kembali kasam mulut kau jadi baik Tuhan nama lakini batang salah tetapi kali diambil anak tanjungan lain nyokare nyokak buang pulau tujuh pasak 9 kunci jarang muka luar kamu kena punya tiba tangga saja di Setibo nampunya tu marara saja baik tu mana melasa masuk itu dek untung tu mata kajianlah baru jali melasa saran buya di sini laiman tu mata letaknya lah mulai gas yang kalau elo lah jali sasaran gas yang lah jali urikan gaduh lah jali tali kan ambil nan tali perjalanan darat perjalanan Allah yang Muhammad baru di sini malah kalian nyatakan lu ambil tali malah nak kasih sayang nanti tak kau tak bana sebuah si upik si buyung lo satukan sabda sifat baik itu bana malah ini tak untung lamu kali sabui Nagasiang la mulai tu makan lelo la baputa gasiang 50 lambe gasiang baputa sama kinamu la mating kanjang la mulai gasiang kababuni lagak menanggung la buni gasiang nanti hari betapa malam kompat lalu nanti kalakang lama jatuh dan asin lama mencari sini rado nanti bilang lama malam ini ada jali gas yang bakuta di sini yang leksa kanto satu yang karajonyo nanti namu tuma manusia biar kadang biar pun kete bayi jantan atau batino pasti bayi man seluruhnya ibarat itu mana kau masuk para dibuka pintu pagar dulu baru bisa lalu ke dalam baik tujuh menjago orang hari dibuka imannya dulu baru bisa kita memagi dan bilanglah mama kandung kini lah mulai kama buka iman kalau buka iman sini lo nyatuan sebelum nyatu adokan sebelum malu dirikan balung teriri tabuk marifat wajikan menyatukan nama arifan nabi penang syariat diam di dalam sipulima nah bismillah tu sudah di dalam kanyo sabui pembuka iman ni kolua pembuka iman iraman duduk siupi tak baik imanyo kepada kombat kepada alat kamu jadi umat tahu tak
Ini tu bato. Iya. Lasa-lasa malah pembuka iman dek utuang tu mata kadiala kalau kirim perindu dagang ulapi sekili masa ya ina sadang tengah malam isina liya ulah kama manggil kama imbosi upi sadang lalu misani namo sini arambun dewi namo ibu nyotat namo padong kombat jadi kepada walanda kama jadi dua kaisar dan kumpamat baik tu mana melagi baba kaisar jo nanyo sabui pamacam kecil natawi lang baik tu mana melagi dalam gasyang liu bapasan jo gasyang liu kabaki sambil marui kete na siluang yo antara kepapan ya nak kaduan nasamo mengera yo bani yo angin malam oke cekat pasan kami menanti naik niat ini bulan gaji ujalan hari ado angadok tumbut tanda ngawan sikat kurang lapan cewang apa anak tato kami yang lain ngapit ketidu orang akan duangi oleh naik duduk naik jago Alang lawi dena pandai menyembah sayang jo apa dena Hona marah gadi kapulau jadi jilawi lakiat jawabanta lakiat jawabanta jalan pesanang tubuhnya tidur oni are
di bandaya nak kanduang urenya sampai kasubangaran opi itu murui gasabanta di kompadinda dena kata jangan halang duduk nakok lalu esu bukan jangan kau nakok jago esu bukan duduk nakok duduk esu bukan tangan gak nakok tangga esu dua jangan surut kuri oko bakka malari narik malam obat kalang masuk tunggu pagi obat kalang banyak obat malu dunia reju akan wahai datang ibu